thinlung a kuai bal lomi kan um lo. Zei ruangah caan chungah um dihmi kan si. Ka zawn pakhatnak Pathian a ngei a chia, aa ngaichih, a thin a hang. Kha kan Pathian mah thinhang bal, ai ngaichih bal ca khan nang le kei chin chin cu a ngei a chia bal lo i a lungkuai bal lomi kan um lo ti ka fiang. Jesuh zong a thinhang bal le a rungre a thei bal le awlok a chong bal. Pathumnak ah Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti kha. Pa he Fapa he Thiang Thlarau he an ngeih an chia bal, an lung an fak bal ti kha fiang. Khi kan rak zoh hna lai. James ngan paruk a hme panga in pariat ah hin Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawng ah kha kha a hmuh tikah minung a rak ser le vawlei cung i a rak umter hna kha aa ngaichih i a ngaih a chia ti. Pathian kan ngaihchiat Pathian hi a ngaihchia kho ve i a lung a fak kho i a lawkchong bal ve zei ruang nangmah le keimah ṭhat lo ruang. Cu ruang ah vawlei khi ti in a ṭawl dihnak kha si cu. Pathian zeitik ah dah ngaihchiat? Minung kan ṭhalo tuk. Phe kan kah tuk ti ko sih, zu kan ding tuk ti ko sih, bia ṭhalo kan chim tuk ti ko sih, kan i hleng tuk ti ko sih. Khaman tuk kan tuah tikah zeidah kan pastor pa kan huat tikah ahodah ngaihchia kan Pathian a ngaihchia lungfak ka rak phen. Kan Pathian a ngei na chiatter ahcun lung na fahter ahcun na tuar la, na family nan tuar lai zong a philh la. Ka zawn ah han Mirang ah the thought of his heart was only evil continually ti. Kan Pathian kha zeitik ah dah thing kan hanter? Kan thinlung ruahmi thaizing ah fir kan i tim. Tuzan ah thil ṭhalo tuah kan i tim. Ka voikhat lawng sama kan ruah peng, kan tuar i peng. Ka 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 bak continually ka bak kan Pathian a lung kan fahter cemnak, a thin kan hanter cemnak cu si. Kha. Pathian a ngaihchia, aa ngaichih, a thin a hun tikah zeidah chuak? Hi vawlei ummi thilri nih hin an tuar cang. Pathian nih a sermi an ṭha dih asinain ti na khawh dih hna. Pathian nih a sermi an ṭha dih. Asinain a lung a fah tikah a sian lo tuk buin a cawnpiak ṭhan hna. Hakai ngan pakhat a me pahra van nih dap tlakter duh lo le vawlei nih a theitlai a chuah duh lo cu nanmah ṭhat lonak ruangah a si ti kha. Zei ruang dah na dum thei an tlai ti lo kha. Zei ruang dah thluachuah nan co ti lo. Mi na thlen hna, li na chim lengmang. Phenai kah zu ding ti ko sih mitin hmuh khawhmi sualnak pawl. Kha vialte khoihna nan chuah kan thinlung put ṭhalonak i chuakmi lawng. Kan Pathian thinhannak bik, a lungfahnak bik, minung a kan sermi ai chirnak bik cu hihi si. Mi kha a ngan pasarih mi leitum vawlei cu a chung i ummi minung hna ṭhat lonak ruangah thetse-ram ah a cang lai ti. Ka chim pah lengmang. Kan Thantlang hna in kan ṭhawl an kan khang. Kei cu ka ti sualnak a tam tuk. U le nau hmanh kan i hleng. U le nau hmanh kan i daw lo. Ti zeitindah Pathian thinhannak cu kan tuar la lo. Thetse-ram ah kan canter cang kan Thantlang khua. King ṭhikṭhek in holh phundang hmangmi Kawl ralkap tu an um cang khi khi. Repent, sual chirnak, rawl ulhnak in kan luh ṭhan hau ka khua khi. Biaceihtu ngan paruk a hme pakhat i pahnih Israel mi nih an ṭhat lomi thil kha an tuah hoi i media kut chung kum sarih a pek hna ti kha kan Pathian thin han. Kan Pathian a thin kan hanter peng ahcun kan ral tuknak hi zei can dah kan ro rih lai. Kan lung hung fim hna si fapa tlau pa bantukin. Teki zeidah kan tuah la um sawsawh nga lo. Ram pumpi nan thlacam rawl ulnak rak kan kalpi thluahmah rih u. Atu ministry pakhat Denmark ummi international ministry na kan tuah piak lengmang kha tha tuk khi pe rak kan pe zul piak peng. Kan ram caah kan Pathian thinhannak zu kuak a hlen kainak kan Laitlang a tam tuk cang. Ezekiel ngan pasarih hlei kua Bawipa thinhun ni ahcun an sui le an ngun nih a khamh kho hna lai lo ti kha kan Pathian na ngeih na chiatter a thinhanter tikah cun na chawva na inn lo hi a lak an si la mi ca an si te la hi. Kan Pathian a lunglawmhtertu, a ngaih a chiattertu si loin a lawmhtertu thil hi chim le tuah le tawng le lut le chuak. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Zeidah na tuah awk? Zeidah na chim awk? Khui ah dah na kal awk? Genesis ngan pasarih 22 23 Bawipa nih vawlei cung i thilnung vialte a thah dih hna i Noah sin i ummi lawng lawng an nung te. Kan Pathian thinhan ni ahcun a lung a lawmhtermi lawng kan sep lai hi. Covid a rak tla i kan Lai pastor te hna an thi. Mi tampi ka min thangthang kan nei mi ti zia. Hi bang hna ruak um maw? Kan Pathian thinhannak a tlak ahcun a tlak hnawhmi minung hna hi mi zei min thangthang an si zongah a tlak ko hna. Earthquake te hna, fire te hna, rainfall timi storm, tornado te pawl, disease a phunphun zawtnak covid tiang in kha tuah ko. Kan Pathian thinhannak lawng tein si. Kan Pathian a lung kan fahter tikah hi pawl vawlei nih kan tuar. Kan Pathian a lung a thin kan hanter tikah hi pawl hi a chuakmi an si. Minung sual ruangah, minung ṭhat lo ruangah a chuakmi lawng te an si. Cucaah tuni ah thinlung kuaimi kong kan chim cah ti kan Pathian zong a lung a kuai bal ve nangmah le keimah cu. Cucaah kan Pathian a lung kan kuaitermi kha zeidah a si ti kan theihter cang. A lung a kuai lonak ding nangmah le keimah nih ṭuanvo kan nei. A duhmi kan tuah hau, a duhmi kan chim hau, a duhmi kan fial ning tein kan tuah hau. Kan thinlung ruahnak hi a biapi tak hi Pathian le kanmah karlak ah kan ruahmi, kan tuah dingmi pawl, kan i tinhmi pawl te. Ke cucu pa thinhannak kong. Kan Pathian zong hi a lung a fak bal, a thin a hang bal. Okay, Jesuh a thinhang a nge bal ve hoi, ol zong a chong a lungre zong thei bal ve. Zeiruangah nangmah le keimah ruang ṭhiamṭhiam ah. Matthai 21 12 in 13 ah Jesuh cu Jerusalem temple ah va lut le an cabuai vialte kha va leh dih hna. Cu sullam cu zei a lung a fak. Broken heart a tong ve Jesuh hi. Aho ruangah biaknak chung i minung a ṭhu tomi a lut chuakmi pawl ruangah. Zeitindah na family ah na lu na chuah, zeitindah na ram ah na lu na chuah, zeitindah na rian ah na lu, zeitindah na Khrihfabu na lu a chuah. Jesuh a thin na hantermi na tuah sual ve maw? Laileng an zuar. Tangka le pe. Ka pa inn hi thlacamnak inn a si tiah cathiang ah nan hmu lo maw ti a le. Zeidah Jesuh a thin na hantermi um maw? A lung na fahtermi, heartbroken na tuah sualmi um maw? Na lung hong fim ve cang. Zei kong ah biaknak hmannak ding kong. Atu kan Lai Khrihfabu hi tampi kan Sunday ah birthday hna kan hman, kan birthday hna. Sunday hi minthang ni an rak kan tlawng cu ni hna kan hman. Puai hi ah Sunday kan hman. Jesuh nih duhmi si lo hi kan Sunday. Thangṭhatnak ni, upatnak ni, sunparnak pekmi ni si. Kanmah Khrihfami ca kan Sunday hi kan Pathian ni si. Zeihmanh nih chut hlah seh. Birthday nih chut hlah seh. Puai nih chut hlah seh. Zeitindah nan Sunday kha nan hman cio ti? Jesuh nih zeidah kan duhpiak? Thlacamnak ni ah hmang a si Sunday. Thangṭhatnak ni ah hmang a si. Cathiang relnak ni ah hmang a si. Puai ah hmang hna hlah seh. Puai kan hman ahcun Sunday kan Pathian ni hi min dangdang i kan cover ter i min dangdang i kan hman sual ahcun hi kan Pathian a ngaihchiattertu Jesuh a ngaihchiattertu an si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram cio seh. Khrihfabu i rian a ṭuanmi le elder pawl, upa pawl meeting nan tuah tikah hi pawl tete hi van kan remhpiak u. Saturday hna tuah kho hna seh. Sunday hi mi zei hmanh nih min zei tluk hmanh nih kan Pathian min hi chut hna hlah seh. Okay. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u te. Pa lawng si maw si lo, Fapa lawng si maw si lo, tu a hnu bik i Thiang Thlarau chan ah kan um si. Pa chan in, Fapa chan in an pahnih aiawh ah Thiang Thlarau pek kan si cang. Thiang Thlarau chan an te Thiang Thlarau na ngaihchiattermi zeidah um? Efesa ngan pali 26 khan van rel law 48 tiang hrawng sua ka ti. Mah khan tampi na hmuh lai. Efesa pali kaan 29 le 30 te ka van langhter kha. Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti. A ngaih a chia tawn hi Thiang Thlarau ti fiang. A cungah Jesuh kong, Pathian kong ka cu an ngaihchia bal ho ruangah nangmah le keimah ruangah Thiang Thlarau zong cu ṭhiamṭhiam nangmah le keimah ruangah ngaih kan chiatter rua. Zeidah an si kan rel hna Efesa 4 29 30. Bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Hi Lai ca si translate hau lo. Pakhat le pakhat nan i lenkai tikah mi ṭhat lonak kong chim hlah u ti si ko cu. Olnak in. Mi an tlin lonak kong chim hlah tinak si ko cu. Na pastor pa ṭhat lonak kong chim hlah tinak si ko cu. Na vapa, na nupi kong kha mi va chim chin hna tinak si ko cu. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi ṭhatnak a chuahpitu le thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u ti bia nan ruah tikah mi ca ṭhatnak na chim lo paoh le mi ca harnak a petu ding bia na chim paoh kha hodah lungfak Thiang Thlarau a ngeih a chia. Thiang Thlarau heart broken kan tuah. Pathian broken heart kan tuah. Jesuh broken heart kan tuah. An lung kan kuai te le an lung kan fahter, an ngeih kan chiater. Na lung hong fim cang, come on. Do not say, do not do bad thing that will hurt people. People timi kha ai tel dih. Na Lai miphun lawng si lo, na rianṭuannak miphun kip sin ah rian na ṭuan kha zong kha. Minak pa ṭhat lonak kha Mirang pa sinah chim lo ding kha pawl tete kha Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Cucu Thiang Thlarau a ngei kan chiatter tawnnak si cu. Midang ca ṭha lomi thil bak kha chim lo ding, tuah lo ding. Ka zawn a tang ah hin Esther ngan pasarih a hme pahra, Esther ngan pariat a hme pakhat, cun Esther ngan pariat hleinga, Esther ngan pakua pali, Esther ngan pahra pathum te hi kha bantuk thil a chimmi khuakhangmi hna pawl nih an tonmi le an laksawng te kan zoh ta. Esther tuanbia kong kha kan theih dih te. Esther miphun hrawh a timtu cu Haman. Haman nih khan zeidah tuah kha? Mordecai thlainak dingah tung a tuah. A miphun hrawh a timh. Cu he cun a cung he khan a van i pehtlai mi chiat tak chim. Mi tluknak ding tuah si lo maw? Kha pawl nih an tonmi zohhmanh. Ahodah kha pawl a hmangmi? Haman. Mordecai thlainak ding caah tung an tuahmi pe 40 cungah khan amah an thlai. Ka hin a rian sang tukmi si, mi zeidah si? President changtu bak si. Kutdong hrolh an pek. Cu a kutdong hrolh cu a chuh i Mordecai an pek. A umnak inn kha Esther an pek hoi. Siangpahrang i a ṭhutnak i a sannak a thilthuam vialte kha Mordecai nih an hrukter hoi kha. Amah cit ding a rangtum a timhlamhmi kha Mordecai nih a cit hoi. Cu vialte a neimi vialte cu midang ca cang dih. Zeiruangah thil ṭhalo a ruat i a thinlung put ṭhalo. Thiang Thlarau a ngaihchiattertu, Pathian a ngaihchiattertu, Jesuh a ngaihchiattertu a chuah ruangah hi an ngeihmi vialte midang ca an tuar te cu. Cucaah cung ka van chim cang kha Jesuh a ngeih kan chiatter tawn, Pathian a ngeih kan chiatter tawn, Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter tawn. Broken heart in kan tuah tawn hna pathum te. Kha pawl kha zei bantuk kan tuah tikah dah an lung a fah, zei bantuk ah dah heart broken heart an va can kan canter tawn hna an pathum tein hi thil ṭhalo kan tuahmi kan ruahmi ruang. Khatalei cun sualnak tuah bak an duh. Ka chim lengmang. Sualnak hi ya ning na zahter lo caah mah nih an zahter te la kha. Pathian nih kan zaangfah i kan Hakha him tein a kan zohkhenh piak i minung hna hmang in tangka in i zohkhenhnak tu tiang him rih. Kan Hakha kua van ralring. Pathian na thinhantermi Thiang Thlarau na thinhanter an lung nan fahter heartbroken pawl hi repent van tuah law ruat ti hlah, va zoh ti hlah, va tawng ti hlah, va hleng ti hna hlah, an thang va chiat ti hna hlah. Na Falam ralzaam Hakha i ummi ka daw cikcek hna kha tiang kha ti. Kha cucaah heartbroken lungfahnak kan timi hi vawlei nun chung cu kan co peng la, kan ton peng la. Zeitindah na handle la kha? Zeidah na kan Pathian thinhannak na lawmhter ṭhan la? Jesuh thinhan na lawmhter ṭhan. Thiang Thlarau zei bantuk dah an thinhannak si kan theih ko kha. Glory to God, glory to God. A tang ka rak kal lai. Na lung a kuai tikah zeidah na tuah lai? Here we go. Tuni kan ponh. Thong na tlak tikah na lung a fak zeidah na tuah la? Ti na zawt tikah zeidah na tuah la? Na va nih an kaltak tikah zeidah na tuah la? Na nupi nih an kaltak zeidah na tuah la? Na boyfriend nih na girlfriend nih an kaltak ah zeidah na tuah la?